play. O na, fi di colli eto. Sianel. Helo bawb, dwi'n cymryd bod chi wedi dewis watsio'r fideo yma achos bod chi naill ai yn massive fans o Anne-Marie neu achos bod chi bach yn Nosy. fel fi ac eisiau gwybod tyma bach mwy amdano hi. Felly, i ddechrau, dyma 5 ffaith am fywyd Anne-Marie mewn 30 eiliad. Dechrau'r cloc. Cafodd ei geni ar Ebrill y 7fed 1991. Bam! Ffaith 1. Hwna'n neud hi'n 30 mlwydd oed. Bam! Ffaith 2. Mae'n dod o Essex. Bam! Ffaith 3. Oedd hi'n perfformio ar y West End pan oedd hi'n 6 mlwydd oed a nath hi perfformio eto pan oedd hi'n 11 mlwydd oed gyda Jessie J yn Whistle Down the Wind. Bam! Ffaith 4. Ac yn ole, mae da hi 15 tattoos. Bam! Ffaith 5. Oeddech chi'n gwybod y 5 ffaith na'n barod? Os oeddech chi, gadewch i mi wybod yn y sylwadau isod a newn ni ffindo allan pwy yw'r ffan mwyaf fan hyn. Enw go iawn Anne-Marie yw, drumroll please, Anne-Marie. Who'd have known? Mae hwn yn really cool dwi'n meddwl bod hi wedi cadw enw ei hun, achos mae llwyth o bobl enwog yn newid nhw. A, oeddech chi'n gwybod bod Anne-Marie yn black belt mewn karate? Felly, don't play round gyda calon Anne-Marie. Neu, bydd hwn yn digwydd. Nath hi dechrau karate pan oedd hi 9 mlwydd oed, a mae hi wedi ennill wobrau ar draws y byd. Ac yn 2015, nath hi ryddhau EP o'r enw Karate. Ond, cyn ni, nath ei gyrfa cerddorol dechrau nôl yn 2013, pan oedd hi'n dechrau sgwennu caneuon a dath hi sylw rudimental. Ac ar ôl i un o lead singers nhw adael, nath hi ymuno gyda nhw. Yn 2016, gyrraeddodd hi i rhif 1 yn y siartiau gyda Rockabye Baby, Rockabye, bang bang bang, gyda Clean Bandit a Sianel, bang bang. A, nath hi ryddhau ei album Speak Your Mind yn 2018. Cafodd hi 4 enwebiad am Brit Award yn 2019 ac yn Ionawr eleni, welon ni hi am y tro cynta ar The Voice UK pan gymerodd hi lle Meghan Trainor. A dyna ni! Popeth chi angen gwybod am Anne-Marie. Diolch yn fawr am wylio'r fideo yma, a cyn i chi adael, gwnewch yn siŵr bod chi'n tanysgrifio i'r sianel yma, a gadewch neges yn y sylwadau isod gyda pwy fysych chi'n hoffi glywed am y tro nesaf. Felly, rockabye bye! Hwyl!